Ua rau Tsav Thoj Muas tus muaj qhov xoom xais thaub ncho li no lawm. Nom Xyoob Loj tus nyob ntawm Neej Thoob Vwj ntawm no yeej heev kawg nkaus li. Tus nej tab tom pom cab kiag nqis tshav ntawm no yog Maiv Kaum Yaj nyob teb chaws Amelikas tus na. Yav tag los yog nyob ntawm Tsav Zeb Muas nyob Roob Kub Twm na, nkawd thiaj tau txiav txim siab yuav los rau sab Xeev Khuam pem no lawm. Npaj siab saib no yuav muab tso nrau nrog ib tug nyuj cob, nyuj caub phaj nyob rau hauv no saib yog nrau zoo li cas na. Tso tam sim no lawm na, nrau xwb xwb li na. Npaj siab na. Tus sab pem toj no yog nyuj caub phaj ntawd na, yog nrau los ces lom zem thiab zoo saib xwb xwb ntawd na. Nrau kiag li qhov nej pom no ntawd na. Yog nrau lawm ces yeej lom zem thiab zoo saib xwb xwb li ntawd na. Heev tas tas nqa kiag ib kub lauj. Heev tas tas kiag li qhov nej pom no. Tshaj plaws kiag li na, nrau zoo tiag tiag. Txawj tas tas kiag, Maiv Kaum tus no txawj tas tas kiag li na. Tsav Zeb, nyob ntawm Tsav Zeb nkawd los yeej nrau zoo tshaj plaws li qhov nej pom no thiab. Yus nrau cho lawm tab sis txog qhov kawg yus ntog lawm. Nqa tsis le ces yus ntog na. Yog heev tas siab nrog li. Vam Ntxawg tus ntawd heev kawg nkaus li. Muab ceem tas tas kiag li. Muab ceem kawg kiag. Yus nrau nqa lawm tab sis lawv muab yus laub laub ne yus ntog kiag li ntag. Nrau kiag, nrau heev kawg li lawm na. Teb nqa loo ib kub lawm ntag. Maiv Kaum Yaj tus nyuj pav yuav sab Roob Kub Twm los no yeej yog heev kawg nkaus li. Nrau nqa kiag Vam Ntxawg tus ib kub li no tab sis Vam Ntxawg tus tseem muab nws laub thiab na. Yus nrau cho lawm tab sis txog qhov kawg yus ntog lawm. Nqa tsis le ces yus ntog na. Yog heev tas siab nrog li. Vam Ntxawg tus ntawd heev kawg nkaus li. Muab ceem tas tas kiag li. Muab ceem kawg kiag. Yus nrau nqa lawm tab sis lawv muab yus laub laub ne yus ntog kiag li ntag. Muab ceem kawg nkaus. Heev kawg nkaus na, Vam Ntxawg tus yog tus nyuj nyob hauv lub zos Npab Hav no. Yog ib tug nyuj thev mob thiab yeej nrau lub zog heev tiag tiag li. Lawv twb muab nws nqa ib kub lawm tab sis nws tseem muab lawv laub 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 nws ntog kiag thaum ntog lawm kub twb tsis tau hle. Muab ceem kawg kiag na, lom zem kawg nkaus li, yeej kiag lawm ntag. Loj sib phim tshuav lwm niaj lwm zaus na cov no. Kuj tsis raug qhov twg na, ntog lawm tab sis yeej tsis raug qhov twg li. Toog ntog kiag npaj no, tshuav lwm niaj lwm zaus mas tso dua, loj sib phim kawg nkaus. Npaj siab saib khub no tus dub ntawm Maiv Kaum Yaj tus nyuj pav yuav sab Roob Kub Twm los no yeej yog heev kawg nkaus li. Nrau nqa kiag Vam Ntxawg tus ib kub li no tab sis Vam Ntxawg tus tseem muab nws laub thiab na. Yus nrau cho lawm tab sis txog qhov kawg yus ntog lawm. Nqa tsis le ces yus ntog na. Yog heev tas siab nrog li. Vam Ntxawg tus ntawd heev kawg nkaus li. Muab ceem tas tas kiag li. Muab ceem kawg kiag. Yus nrau nqa lawm tab sis lawv muab yus laub laub ne yus ntog kiag li ntag. Muab ceem kawg nkaus. Heev kawg nkaus na, Vam Ntxawg tus yog tus nyuj nyob hauv lub zos Npab Hav no. Yog ib tug nyuj thev mob thiab yeej yog nrau lub zog heev tiag tiag li. Lawv twb muab nws nqa ib kub lawm tab sis nws tseem muab lawv laub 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 nws ntog kiag thaum ntog lawm kub twb tsis tau hle. Muab ceem kawg kiag na, lom zem kawg nkaus li, yeej kiag lawm ntag. Loj sib phim tshuav lwm niaj lwm zaus na cov no. Kuj tsis raug qhov twg na, ntog lawm tab sis yeej tsis raug qhov twg li. Toog ntog kiag npaj no, tshuav lwm niaj lwm zaus mas tso dua, loj sib phim kawg nkaus. Nej pom no thiab, heev tiag tiag li lawm tus nyuj caub phaj no na. Lawv ua pom xeeb yog nyuj caub phaj los yeej heev npaum li qhov nej pom no thiab yog nyuj caub phaj. Tus nyuj caub phaj no yeej nrau txhua zaum los mus li yeej ntag zoo thiab, yeej yog nrau zoo kawg nkaus li na tus no na. Tsis tau paub tus tswv zoo puas tsawg tab sis yog nyuj caub phaj nyob hauv no na tus no na. Nrau zoo tiag tiag li na. Heev tiag tiag li, nrau zoo kawg nkaus li, nqa hlo ib kub li qhov nej pom no na. Maiv Kaum Yaj nyob teb chaws Amelikas tus na, nqa zoo tiag tiag, tus no yog thev kawg nkaus thiab. Nrau zoo tshaj plaws li, nqa ib kub li qhov no na tseem pom pom tus ntawd ntog kiag thiab. Npaj siab saib na, tus ntawm no yog Nplooj Muas tus, tus nyob ntawm Kub Muas yog tus nyuj caub phaj hnub no. Cab los nrau khub txuas ntxiv lawm. Npaj siab saib na, nrau xwb xwb li na cov no. Cab los lawm ntag na. Tso nrau nrog tus no ntag. Txawj ib yam na cov no, nrau kiag. Heev tag zog kiag. Nrau kiag li no na. Thiab. yuav sib nyom mas muab cem tas tas li. Heev kawg nkaus. Muab cem tas tas kiag li. Nplooj Muag tus ntawm no yeej yog ib tug nyuj thev mav thiab nyiam nrau kawg nkaus li na. Heev tas tas kiag. Nrau muab cem kawg nkaus li. Heev tas tas kiag li. Muab cem kawg nkaus li, hnub no nyuj nrau kawg kiag li. Khub twg los nrau tag nrho na. Npuab npuab qab pob ntseg tes nqa loo xwb. Heev tas tas kiag li. Teb khuam nkaus thiab ntag. Heev tiag tiag na. Nplooj Muag tus ntawm no yeej tsis yooj yim na. Muab ceev kawg kiag. Heev kawg nkaus li. Sib nyom los yeej yog muab ceev kawg nkaus zoo saib kawg kiag li thiab. Nrau kawg nkaus li na hnub no nyuj. Nplooj Muag tus ntawm no yog ib tug nyuj nyiam nrau thiab nrau siab loj nteev xwb lawm thiab ntag. Zog sib nres ces koj ua kuv ib nplua los kuv ua koj ib nplua li thiab. Heev tag tag kiag nrau siab loj nteev xwb. Muab ceev kawg nkaus, Nplooj Muas tus ntawm no yog tais lawm caum ceev tiag tiag li. Nplooj Muas tus mas caum ceev tiag tiag, caum thoob plaws lub tshav no rau puag nram no li lawm. Heev tiag tiag li. Tus no yog Khab Vaj nyob Pham Mees, los yog sab qab teb sab nram Vias Cas na. Yuav muab tso nrau nrog Kav Meej Yaj los yog tias Loj Foom Xyooj nkawd tus dawb tw na. Yog ib co nyuj nrov koob nrov npe thiab yeej yog nrau zoo kawg nkaus li los lawm ntev. Tej niam tej txiv tej phooj tej ywg sawv daws npaj siab tuaj saib tej khub nyuj txawj thiab nrau zoo tshaj plaws li na. Yuav tso tam sim no rau peb sawv daws saib ntag na. Tso ua khub thib plaub los thib tsib rau peb sawv daws saib no ntag, saib yuav nrau zoo li cas na. Cov no yog ib tib co nyuj nrov koob nrov npe thiab nrau zoo kawg nkaus li na. Saib na, tus ntawm no yog Tsav Meej Yaj nyob teb chaws Amelikas tus nyuj dawb tw, tus nyob rau ntawm Loj Foom Xyooj. Yuav tso nrau tam sim no yuav muab tso nrau nrog Khab Vaj tus dawb loj na. Npaj siab saib na, tso tam sim no lawm na, nrau xwb xwb li na, cov no yog cov nrau koob nrau npe kawg nkaus li. Nrau kiag li qhov nej pom no lawm. Heev kawg kiag li qhov nej pom no na, tsis da dej kiag li, ua rau Tsav Meej nkawd tus thaub pes ncho los puag nram no lawm xwb ntag na. Ua rau Tsav Meej nkawd tus ntshai zog me ntsis li qhov nej pom no lawm. Raug kiag ib kub ntawm qhov nej pom no yog qhov mob mob ntag na, tos nws ntshai zog me ntsis na. Nqe kiag qhov no lawm, muaj ceem kawg nkaus li thiab. Yeej yog nyuj txawj tuaj nyuj txawj nrau lawm ces koj tsis nqe kuv, kuv yuav nqe koj me ntsis li qhov nej pom no. Tsis ua li cas, nrau me ntsis xwb, phim tas zog lwm npaj mam rov qab tso dua na. Khab tus no yeej yog nrau heev thiab nyiam nrau tshaj plaws li, cab txog qab teb qaum teb puav leej nrau tib yam nkaus, nrau zoo tshaj plaws li. Rau Loj Foom nkawd tus no nqa kiag ib kub li qhov nej pom no, yog nkawd tus ntshai me ntsis lawm. Tsis ua li cas na, phim tas zog na, lwm npaj mam rov qab tso dua na. Tshuav Nplooj Muas nyob Amelikas teb tus na, tus no na, npaj siab saib na, tso tam sim no lawm, tus nyob ntawm Kub Muas yuav muab tso nrau nrog Maiv Kaum Yaj tus nyob ntawm Mab Vij Yees na. Nrau kiag li nej pom no na, heev tas tas kiag li na. Heev tas zog, heev kawg kiag li, nrau kawg nkaus li qhov nej pom no ntag na. Nrau heev tas zog li, kuj tsis raug li cas. Nyuj txawj tuaj nyuj txawj nrau lawm tsis ua li cas. Heev tas zog kiag li. Ua rau Maiv Kaum Yaj nyob teb chaws Amelikas tus ntshai zog me ntsis li qhov nej pom no na. Kub Muas nkawd tus no yeej kiag li qhov nej pom no lawm. Heev tas tas kiag, nrau zoo kawg nkaus lub sij hawm tam sim no na. Tus nej tab tom pom ntawm no yog Vam Lauj Lis nyob teb chaws Amelikas tus. Npaj siab saib na, yog ib tug nyuj pav nyuj Mees Cab, yog tus nyuj txawj tshaj plaws nyob rau sab Mees Cab na, los yog sab Khej Pij Xej. Yog li ntawd nkawd thiaj tau txiav txim siab yuav los rau qhov ntawm no lawm, yeej yog nrau zoo kawg nkaus thiab tej caw tuaj nrau rau hnub no no. Npaj siab saib na. Yuav muab tso nrau nrog Tuam Yaj nyob Amelikas teb tus na. Tus nyob ntawm Pov Yaj, nrau xwb xwb li na, nrau kiag li qhov nej pom no ntag na. Heev tiag tiag kiag li. Nyuj txawj tau nyuj txawj, nrau yeej lom zem thiab zoo saib kawg nkaus li qhov nej pom no na. Nkawd tus ntshai kiag lawm. Heev tag tag kiag li. Tus no yeej kiag li qhov nej pom no lawm, tus ntawd cia li sawv tsees khiav lawm xwb. Heev tshaj plaws kiag li. Ua rau tus ntawd tsis nco qab ceev faj ces cia li khiav kiag lawm xwb. Npaj siab saib tso khub no ntxiv na, tus dawb no yog Maiv Kaum Yaj tus. Maiv Kaum Yaj los tso kiag nrau ntawd na, npaj no tus sab pem yog Nplooj Muas tus. Nrau ntawd na, Nplooj Muas tus. Ib ntus no kuj cab mus tu rau sab puag tim Phu Khu lawm thauj tid tuaj. Heev kawg nkaus li. Muaj ceem kawg kiag. Maiv Kaum Yaj tus ntshai kiag Nplooj Muas tus ntawm no na. Ib ntus no cab mus tu rau sab Phu Khu muaj zaub thiab, yeej yog puv kawg nkaus rog kawg kiag li no lawm thiab yeej. Yeej kiag lawm zoo siab kawg nkaus li na, loj sib phim kawg kiag li, tshuav lwm niaj lwm zaus mas tso dua. Rov qab muab zias dua nrau na. Nrau lawm ntag, puas tas muab zias tsis nrau tab sis tam no rov qab muab zias los nrau kiag. Ua rau Ntxoov Huas Lauj tus nyuj dub kub ntas ntshai kiag yim tus lawm na. Yim tus yeej heev kawg nkaus, muab zias thawj zaug zias zias tsis nrau. Ces kuj muab tso tseg lawm tab sis tso tso tsam no cov nyuj nrau nrau txhij nrau txhua thiaj hais kom nkawd rov qab muab coj los tso. Nrau kiag thiab ob no muab zias nrau kiag muaj ib ob kub ua rau Ntxoov Huas tus ntshai kiag lawm, Yim Lauj tus yeej kiag na npaj no. Heev kawg nkaus, yeej yog khuam nrov nrhij nrhawj thiab thiaj li yeej lawm. Yog ib tug nyuj txawj nrau zoo kawg nkaus li. Nrau tus twg nqa tag nrho na, nyiam nrau tshaj plaws, cab txog qhov twg los nrau tib si thiab. Yog ib tug nyuj thib ib kiag li lawm tus no.